Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Yaudah, besok langsung tempatin aja ya kontrakannya. Iya, Cing. Yaudah, makasih ya, Cing. Kita balik dulu ya. Yaudah. Dah, Neng Rinjani mengingatkan gue pada diri gue yang dulu selalu jadi rebutan laki-laki. Kalau orang cakep mah lagi ngeden juga cakep. Hehehe. Sorry Bang, lama. Abisnya gue nungguin Cing Leha balik dulu dari bank. Ya ilah, caranya ada di rumah juga lu lama-lamain. Udah ketebak ilmu lu, Lih. Kagak lah, kagak enak gua. Iya, lu dicariin Pemardi no tadi. Katanya lu disuruh ke warkopnya dia, penting. Wah, abis lu apain, Lih? Marni sampai nyelin lu. Lah, mana gua tahu. Dia bilang begitu doang emang, kagak ngomong apa-apa lagi. Udah begitu doang. Tapi sembari nangis sih ngomongnya. Sembari nangis? Wah, ada apa gerangan sehingga dia menangis untuk menjadi aku sangat bingung. Udah sono paranin. Bagian gue sendirian yang jagain somai, tapi hitung lembur ya. Mau itu mah. Yaudah, ntar gua ke sono. Gua mau bikin bumbu dulu biar lu kagak keteter. Iya udah, atur aja bosku. Tapi tetep hitung lembur ya kalau lu jadi ke sono. Iya ya, dia. Lan, mari ponakannya kemasukan setan, Lan. Marni, ngapa Marni? Marni ponakannya kesambet, terus udah ditolongin sama elu. Minta kelonin, gogah. Mendingan gua ngelonin bini gua daripada ngelonin banci. Kagak mau modar apa kupingnya? Pala sobek, Marni ponakannya kesambet. Lu disuruh ngobatin, bukan ngelonin Marni, budeg. Gua lakban lu pala lu. Oh, Marni kesambet, bukan minta klonin. Ponakannya yang kesambet, bukan Marninya. Hah, keponakannya? Marni apa keponakannya sih yang kesambet? Lu kalau ngomong yang bener apa lai? Ah, bodo amat ah. Udah ke sono. Kagak punya bensin gua ah, jalan ke sononya. Isih, kagak punya motor, lagi ngomong kagak punya bensin. Meded dasar. Kagak paham berarti lu, Den. Kagak paham apa? Kode itu meded. Udah, pokoknya rokok-rokok aja mah dapat di sono, Lan. Nah, ayo dah, kita jalan aja ke sono. Oh, iya ya, paham gua. Ayo dah. Neng, bangun Neng. Eke juga udah berusaha bangunin dia dari tadi tahu. Udah Eke ketekin, Eke bacain mantra, tapi tetap aja nihil, Mbak. Ngapa jadi begini sih ya? Kak, bangun Kak. Kayaknya setan budek deh, Bo, yang nunggangin. Soalnya dia kayak orang gak mau denger gitu sama ucapan kita. Ya, dalah, setan budek. Hahaha, Kak, bangun Kak. Nih Mar, gue bawain Milan buat lo, buat ngobatin ponakan lo. What? Milan? Udah tahu setannya budek, dibawain RT budek. Terus siapa yang mau denger, Mbak? Setan budek? Emang lu tahu kalau setannya budek? Coba aja sendiri. Eka aja dari tadi ngajak ngomong nggak bangun-bangun, apalagi kalian. Lan, tolongin ponakan gue, Lan. Siapa tahu kalau sama lu dia sembuh. Kambuh? Sakit apa emang dia? Tuh kan, orang bilang sembuh aja dikata kambuh. Gimana mau ngobatin coba? Lu jangan sembarangan banci. Budek-budek begini, kupingnya kagak denger dia. Maksud gua kupingnya tembus batin. Udah biarin, jangan diusir dia buat nakut-nakutin setan, Den. Mampus lu, dikata setan sama Milan. Kakak. Ini dia dari kapan, Mar? Begini. Baru ini, Lan. Kemarin masih normal, cuma rada berubah doang dikit. Berubah apa? Berubah jadi grandong. Jadi rada pendiam. Yang biasa ngomongnya banyak, udah gitu melongo mulu. Kagak salah lagi udah, kesambet itu. Ayam gua aja lagi melongo, kesambet maling, Mar. Buset, beda kontek itu koplak. Itu mah bukan kesambet, tapi diembat. Berisik banget ya. Kagak fokus gue nih nerawangnya. Duh, jadi pengen ketawa bayanginnya. Setan budeg, PS dukun budeg. Usir itu dia, Den. Lai, berisik ini dia. Lu mau gue bentung apa gue usir lu? Lu ngomong lagi, gue ikat lu di pohon rengas. Biar kegatelan. Iya, kediem. Buset dah, udah setengah jam belum melek juga. Jangan-jangan dia yang kesambet ini. Ilok ah. Lan, udah lu tangkap belum setannya? Lan, tidur kali, Den. Waduh. Nah lu, ngapa Lan? Kalah lu lawan setan. Kagak nemu, setannya gue cari. Lah, terus kemana deh setannya? Wah, jangan-jangan Sabil ini setannya. Di, enak aja. Sorry ya, itu bukan setan, tapi sejenis grandong. Puas. Gua rasa bukan kesambet ini dia, Mar. Soalnya kalau gua terawang, kuping gua kayak kemasukan pasar malam, rame banget. Lah, coba itu pasar malam masuk kuping. Maksudnya gimana, Lan? Kagak paham gua. Ini bocah pikirannya banyak banget, Mar. Makanya kupingnya keder. Buset, gue yang nanya. Jawabnya ke Marni. Feeling gue sih gara-gara sakit hati ini dia jadi begini. Iya, Lan. Sebenarnya juga feeling gue begitu. Abisnya gue dan sama Tolai udah nebak aja kalau ponakan gue kesambet. Gue kagak takut jadinya. Lah, ngapa jadi gue yang disalahin? Gue potong gaji lu berdua buat beli bensin. Lu si Den. Huh. Lah, lu juga lah, Meden. Rugi. Ya Allah, kok panas banget sih badannya. Kak, bangun Kak. Udah, Bo, mendingan bawa ke rumah sakit aja. Takutnya kesehatannya juga menurun gara-gara pikiran. Ya udah, bantuin gue bawa Rika ke rumah sakit ya, Jeng. Yaudin, ke pesenin gokar dulu ya. Lah, mana orangnya ini? Tadi katanya gue disuruh kemari, penting. Gue udah kemari, dia nutup. Demarni, kagak danta dasar. Rugi waktu deh gue ini.